Kere riuko rike ase email ya ndizitvnews at gmail dot com. Boigo nabo ogotonyora ase emetandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News naboigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogototarera ase chiabisi chiaito echio chire bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe ase ebara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Mogusu! Mogusu! Nchunga oga! Mang'ana ki omobwate na Kemunto? Kemunto gese ebinto agokora iga bitabwati magoro omanyete. Kemunto akogenda gochia iga iga ntenenerete antenokerete tarochi ng'a inche omoibori, ng'a mogusu oo mogusu oo nki mokobuna? Gese narure korwa iga nachire namonyorire abegete omosiki iga agotenga agotenga, komoboria ng'a tata ararwe korwa amonyore iga agotenga iga, ang'e kuoga atebe ng'a namotebirie bobe bono. Agotenga isiko aa. Ee, nkese isiko agatengire kera ase. He! Namonyire mbura tari koigwa. Mogusu egento ogokora, ntagete otigane na kemunto pi. Twamakwaneire nentunda ya gatato, tatageti koigwa. Onye tari koigwa, he, nyomba kumi ngodirie ere nere. Bono nkarenga torache tomokwanere iga igoro oche. Bono nyomba kumi tiga eche baka emosoki korwa aa. Tintageti naende tintageti, intwe tweka ntokonyara. Nyomba kumi bache bamosoki, eh. Abwo nabwo baratokonye igaa. Ee, intwe tweka ntonyare. Ero. Ake. Mbuya mokore abanto bane iga iga bwona, Mogaka, inki teba. ekenyigwete? Nyomba kumi Yete. inki yakora? Nyomba kumi. Inki kiabeire? Omogaka. Ntebie aye. Amang'ana are ase enka eyao namakong'u sana. Inki kiaba? Ntogwananete naye ng'a oserie omokungu. Nkwamosereti? Bono, amagana na omokungu gose na ebiasara na ebiane naye. Bono omokungu ng'ai arwere ase amagana aya? Kemunto, aye na omwanchi one, inche nanya ko repeat, inche nkorokwa mobisa, egento ekebe eriogo, oria ntagete mbwate eformula, eformat ya okomoeliminate pole pole, pole pole, pole po. Ng'ina na ise mbare mbachete ebinyoro, mbachete mochie, toranyaigwa? Tindatebigwa, nte mbeke bono buya buna bachete. Aye omogambi aro nonyaigwete ng'a nachete seino? Ee ninyaigwete. Nirike rirube ria egesongo, kumbe omogambi nachete esukuru. Taratiga ayio omogambi ng'ere eserango ekero abaibori bachete inki gekaba? Ee, bono rende ebinto mbire biaikeire Kenya eye ya rero oroche ng'a ogoseria omokungu, ng'a gose mokobagana amari, kombori mobisa amari ki mbwate? Chianga echi chiane ngochia komora, na chimbwa chinyinge chi'amagori. Oboremo, nabwo bapimete, torochi naro abopungusire, omanyete ng'a naye omomura oyomo bono mbopungusa. Lakini chibesa chinyinge naye oriete kemura. Tiga obochinga obwo okonya gontebia iga ng'a Besa ki? chibesa chiane ere ngoriete. Besa ki? Kemunto chibesa gocha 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 gose naye nko chianga echi gose eyanga etari tari nakogorera. Bono ekero obegete eyanga emino o ngasi ki ogochia ogoteba ng'a gese inche ngokogorera chianga, toraratiga aywo. Tindi gwancha komoseri keboriri igo tochia kobagana, na akang'ombe keria baroche isiko aria, na obonto bonto boke iga. Beka omokungu oyio enchera. Igo kemonto tiga ngotebi inche ngotumia obong'aini gokora ebinto biane. Naende nare gosaba ng'a gaki, are koba omwana omomura, entindeki yane. Tingorakwana kende, tiga ndarapima ndame gose nindande gose tindi. Ah, ah, aye bono moche ekero nagotebirie igo abwo you are pregnant. Omanyete nende ogoseka. Bono bono nare korera ase eng'e Omanyete omogaka ogoseka. Igu. Tintageti omanyete, tintageti mocheso oywo obwate. Tari mocheso, tari monto gwaita. Oyio Nyasaye ororeke ororekanire, riangote kende gionsi ogosaba Nyasaye, tari gokorina. Okay, nabo akoira engaki, ocha gokoa baadaye. Buna airire engaki eye bono. Bono nang'o nakoboria gaki, abana aba abaiseke, abaiseke boka bono bakogenda manya bakogenda iga, totebe banyomirwe, bachire chimbwoke. Ng'o oroche togotigara tore omomura na omoiseke? Aroche ebicha eyio nebe engiya. Lakini bono ngaki mwaka narengeretie. Nkwarengeretie tari binto bionsi ebi okoba ready. Eh. Yaya, ebinto mbire ororo bigocha mosiabana. Aye mobisa tiga ngotebi. Ogoteba ng'a eng'ombe obwate, mopakerie eng'ombe emobekere ekebe nonya na egetonga ime, agende nere. Ching'ombe tocha kogora, ng'ombe ki egento keria ki ki kerire kiabeire kwerendeeee kiabeire omokong'u naki ogotebia abanto ng'a eng'ombe, motebe na eng'ombe eyio achia konya goeakanera gochia motwe, eng'ombe nabo tocha kogora. Tiga ngotebie iga, tinkogani omosubati oria agere twetane naye. Ee bono. Onye ndatira tinkomobekera. Lakini bono nchera teiyo namoite morigerie nobo bibago ase eng'encho ekenyoro kiamanyire amagana aya. Igo ntegete mokorere bituko, bituko bitimbi baada ya bitimbi. Ah, naende roche takari korosa, tari gonsinya. Moiyekere nonya na ekemoni. Nkomobekera ande eriogi tinatebigwa akonya koera pole pole, pole. Aye nomonto one. Aye nomonto one, aye ne ai Yeso, yaani ngotige nchake kominyokera nki ekeri bono baba andeterete. Aye naye ntigete baba naye naye abukato yane. Omonto omobariri iga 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 ntige manye gocha kominyokera omonto otari korora gose nare nonya enyomba, aaah egosori egosori integerere. Nonyigwete? Nkoigwete. No- nonyigwete? Nkoigwete. Inche egento getigarete koba nkeri ng'aki, abaibori abwo baye mbachete bagakwana aye bakorete, nkatiga bakore, bono ngotumia ande plan B. B gegofail, ngotumia ande mpaka plan J. Ere buya. Mpaka nonya Kwanza nkorachakera K, K means killing, lakini yane ere silent. Naki bono ngomokwanera gaki? Yaya, omanyete monto toko tokwanga monto, nabo oranyore notigarete eria ensinini otigarete, nabo okomotegerera, oyo nki abwate. Neri yaani, neri omoyo okwete. Eh. Mm. Eh, okay. Obwakire. Mbuya mono tata omwana one. Mbuyande, natara gocha iga. Twabwate amang'ana tware gokwana nere, bono nakure na gochia ngosoka natagete, gwasokire igo mbuya, natebia konye norwarete. Ee, malaria aramenyeire yandire ang'e chiwiki isato iga, lakini nyigwete bono ngonya koboka ande. Igo nari buya. Ee, Nyabeta, ndoche omogeni acha minto ankware komoroseria kende gaki tasoka monwe mwomo. Ya mama, kango nabo nare nkobera ase nare nare ngoika ngoeta nare. Narora tiga torakwana, manya kogenda ase narenge gochia, tinyorwa. Ee bono. Igo nkwabwate esuguri ase? Ase nare nabwate nare nkoraika, inche korora ebinto bire oo. Ee bono. mbuya mono. Mogotigara buya? Ee, genda esabari endabu. Tigara buya. Ee, mbuya mono tata. Ee. Nyabeta. Ee mama. Yaani okorenta omogeni otari gochia nontebia nonya mbare eriendiete iga nainche ng'a isagara iga to- toroserie omanyete omogeni na ebisio ase omochie. Neri omanyete mama eta, toroche riria are ne are bwango, ase naro are koenda. Eeh. Omanyete omogeni ere gachire omochie, omogeni nabo egotakerwa omogeni omanyete nere omogeni nyabiagoro nere okogera nonya nkeria kiarenge ase kiarenge oo kiarentwa kiariegwa abanto bagoka basasoka, egere yaba buya omanyete omogeni na ebisio. Bono neri enge bwango inche kango tomaeti inche abageni bago bakambaroseria endagera. Nonya na amache chiairwe. Sagini, noo kare maa gose nkare kobuna ki kwaire nonya na echiombe nonya na amache gaki. Kwaigure nonya chikwana nonya Eh? okoro. Chiombe echi chire chire buya naye gochimentera amache kidogo. Endagera. Chibe chimenta bono chinsiaga echi. Chinsiaga nimentete. Karachimenta karachimenta okorora. Chinsiaga mbono nigo narusirie nacheire, echiabwate mambia nachi chiakora nachibekire echiria. Oo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nere ekerenga ki'omorai bw'ense ase egeka ki'emiaka etano, emete chibilioni ikomi na isano esimekwe, na rituko ria rero ekerenga nkero ki'emete chimilioni emia eyemo na emerongo etano. Na intwe buna Ndizi TV twaeneki na tiga tosoke isiko, twaenanire emete korwa asande, na rero rende twarora na tiga toike iga Ibeno. Egetaseni kia Ndizi TV kobwaterana abamenyi be ward ya Ibeno ase omorobori bw'okoenekia buna emete yanyarire koba egosimekwa. Nataka kusema kwamba hapa Nyamira tuko na mvua, tuko na mchanga mzuri. Tafadhali tupande miti, na tukishapanda miti tusipande tu, tuchunge ha- hizo miti. Riroba nerigiya embura neisaine tosimeke emete abamenyi be county ya Nyamira baborigwe. I would like to affirm Kenya's commitment to ending plastic pollution. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use of polythene bags in 2017. Eserekari yabekire omoroberi bw'ogokora obotumeki bw'emepira ye chiplastic omorai bw'ense Daktari William Ruto otebire. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Obe, mama omwabo nyatichi nakoeresa somo nachete, rire iga riria mwachete korigia riria mwachia korigia chinye mwachete korigia chinyeni maatatu na nyatichi. Agacha komoantebia. Achete iga bachete, embura yarenge buna ngotwere, barenge bwango, lakini iga achete kobori korora koini kwaya gose nyatichi noara. Ko nyatichi tantebia ng'a ng'ina ochire aa. Nyatichi nonya nere mbono iga namoeresa, bwango iga namoeresa matuko tarayera abere. Tarakoeresa ere. Yaya, agacha ng'ai are gochia? Achete, atebete bare goeta iga gose ngai bare go mosubati naro achete korora mumbu aye. Agateba tiga eta arore gose nyatichi noyo ara, lakini nkamotebia ere nyatichi noyo ara mbuya are. Mwabaete kende bakabeka monwa gaki. Namotebetie ache nonya ntobwate amabere amaruranu nimobekere Nkwakobekera amaka aye ekebuyu? agakana. Atebete na agocha gocha rituko ring'ao. Nkamotiga akaenda. Oyo bono enamba eywo nabo toko tokonya kogamba na by the way, naki ogochi gwakarora kare kare enchera ende iga rende naye nocheretie omete chiburo na ogokonyora. Oyo aria na omwana gete omokano, eh, gesa babegete eraini, Eh, Mwataka? Mbuya more. Nabo Sawa bono. Sawa. Nabo abegete eraini, chinsa oramonyore ogotomwa eduka gose egasi iga. Eyio nabo oramonyore gaka. Aba lakini rende, enamba iga tokogamba naye gokomora iga naye, onye nimete chibro bana nogokorea. Yaya buna nkomorora iga nagokire esimi, buna nkomorora gose ekero nakorwa mwago iga, nagokire esimi. Fiti bono inche tiga aminyoke, then mambia ngocha nde togambe amange, bono juu tata omwabo obwate ano are, tiga tiga aminyoke iga, then kesho togambe. Safi, asante. Tetong'a amachiko amaswali embwate arenga? Komoseria ore gose tori komoseria? Onye yes, bono naende minto aria mbogori ebinto biane inche tamanya naye. Onye no, twakoranire naye pi, totari kororana. Tintagete onye gonkwana kwana kwabegete omokungu nyomba aro, tingwancha. Amaswali narenga? Eri ritang'ani kwarire kwariteba? Yes or no. Onye yes, bono bono iga iga, nkwana mbogori ebinto twane tochaka komanya naye. Onye no, inche ntokorana naye, tinteti gokora ang'e na inche ntonya goeta ekenyoro giaito iga abanto banya gokorora iga banya goteba ng'a naye mbwate. Bono, ebinto ebi ogontebia ng'a yes gose no, yes yane yachagete riiiri nakoegete, naende yes egendererete, naende yes egochi kogenderera, naende yes imenyerete, bono noerio ng'ai kwarirusia ase. Kaka. Amatoke one akare kobu ebikwende bikare kobuga ama? Inki? Chisese nchire aa, aa nase gose ne rikori bono nki okumereti, neba na omonto ototengerete, bono ng'a otamanyeti ng'a inche naye ntore maneno eh. Yes gose no, toirana yes gose no. Omanyete naye okoigwa kwago kore eshida, nagotebie ng'aki yes yane nere omenyerete, noeri naye otete koribeka oo, nki otakobori nonya ebinto ebi orete kare omwake chitege. Nki oigwete korwa? Yaya, kwana egento ekiao. Enderemo. Kwana egento ekiao aye, kwana egento ekiao. Risosa. Nkai egento ekiao. Bono rero rituko ria rero, rero etwani ngorarere inse. Omonguru, engaki eria nakoganetie nere. Tiga ngoakere mbuya mono ase ayio gwankoreire rero. Konyora ekenyoro gianchaye, konyora narokirwe omonto otabwati abanto, naende ngosaba omonguru abe omwana omomura, ekero narure nainche oboiko bw'ense eye. Omonto atigare ogotenena egesaku kiane, omonto atigare okoba ribaga riane, omonkoro mbuya mono. Konyora nasekereirwe bobe. Onye Nyasae bwanchire, konyora kera omwana naende nabo nabo arabe omomura. Gaki ata Tomorinda amo. etare koba igo buna gwakwana. Yes. Bono nonya egasi tindi koenda. Hey, hey, hey. Rero rero buya ndoche egotie. Eh. Bono bono obogambi Yani bakabata inche kobarisisika. no- noche mong'ina. Mm. Nonya egasi tinkogenda ng'wete na eribera riria mbwata, naro naigure embeo, naro naigure nini. Hey. Egoti egoti eye nyembekere nyomba bono obogambi nabekire kando. Eh. Eh, nyembekere aye nyomba. Nyebeke nyomba saii saii. Mwah. Ongotenga bono, ongotuma bono, mogoko ki omosacha aratware ekero aigwete ng'a omwa omorogi oye obeire mosii? Omwana nare koria eh, ndirora mono. Inki bono atagete? Antebie omosani one nare omotoma gocha asende. Omotoma gocha asore? Ee. Ee, nigo bono tare gocha ingosuiete bono nyabete? Yaya mama tari onsuiyete no eki kiagera nonye omotoma, neria akomotebia agoake esimi, tindi kobwata. Lakini bono naende ndengererie naki nkoenda, korwarete ngotige. Naki eki gekogera. Yaya, yaani nkware gote nkware nkware komotebia aiche rende aiche nyomba, otomwa omwarigani gocha nyomba toikaranse tokwane rende, eh, nkware koarigania omosani oria ogacha gocha nyomba rika agonya komoteba ng'a amotome aiche toikaranse tokwane. Bono eki kiagera omotebia igo, omanyete onye ndiri oria naimokirie esimi, kango inche ninche namotebia, inchuo baka minto tokwane oo, eh. Bono, inche omanyete ebinto ebinge nyabete nkorora ng'a oo otagete kombacha bacha bono okoba buna oria okobisa ebinto binde ekogera bono omogeni ekero agocha, anga kwamotiga aiche aye rioka mokwane mokorere amang'ana ayio ere. Inche mama aye okorora ninkobise. Gose naro nakumire ng'a nyabete oyo bono nakinie buya buya iga nambise lakini. Tingokobisa mama, yaya. Naende torengereria buna nonya ndwarete iga buna gose omogeni nache ng'a tinsugurika, nabo ngoetigana nonya ekinyigwete bobe iga, nsugurikere omogeni. Neri mama omanyete bono ngoteba ng'a, tiga orabwene tinteti naende ngochande ebirengererio. Yaya omogeni ere tabwati mang'ana, omanyete omogeni ekero agocha nonya inche ekero omonto agocha nonya ekinyigwete bobe iga, nkong'a riberera aria rigocha. Ki naigure ng'a omogeni ochire iga nkomanya ng'a ebi na ebisio Nyasaye arentire omogeni nyomba, naende nkoigwa buya. Igo bono aye tobasa gotwara wasi wasi ende ng'a gose ng'a mama nachie koigwa bobe ng'a ng'a buna bono na mama buna arwarete ng'a omogeni kagocha ng'a mama na ninche komomenta ebirengererio, birengererio mbuya omogeni ndaigwe buna omogeni ngocha are bimente ng'a oborwaire bwane. Igo ndamente koigwa buya naende kwansa aa moransukie ang'e gochia ase okobwenia ekogera ekero omogeni agocha ase omochie, ebi na ebisio ebinene. Naye nkende kiarenge ororo mware gokwana, naye nimaete ng'a omogeni oyio ataracha mokwane, nimaete ng'a naye nabo obwate ebirengererio ng'aki ng'aki ngokora omogeni oria ache tokwane. Bono aye inche nakobekire free ng'a omogeni oria tiga ache. Nyabeta.